tawagan ko kay Roland. Dong, asa ka dong? Sikog pangita diri sa imuha dong sa kasagbutan. Natalang na ka dong. Ang ato ang sabot dong. Diri ramang ko dong nagsin ko sa face. Ug asa dapit ta dapit magkita dong. Kabalo ba ka dong? Sikog paabot si imuha diri dong. Na. Oh, sikog paabot si imuha diri wala man ka. Asa man ka dong? Sus Ginoo ko. Baka nawala na ka dong. Dong Roland. Asa naman karon dong? Balik diri dong. Ayaw balik sa ulo sa inyong balay kay na kuyaw na sig makita ta si mong asawa dong. Balik na diri dong. Kay nana ko diri gahulat. Galakaw ko dong kay ginapangita pud ka dong. Asa man ka dong? Dong Roland. Adto na diri dong. Kay mukha na pud ko. Mangita ko please diri lain kung asa dapat magkita. Dong Roland. Kakita ba ka Dong Roland? Na kana mao na atong buhaton diri Dong Roland. Kay wala man ka nagduha-duha man ka na unsa atong buhaton diri kini atong buhaton karon Dong Roland kay mga harbis sa diri. Adto na diri dong ha. Balik diri kay paabuton ti ka.